Kablaaw! Siak ni Andy. Kumusta ka? Hello, my name is Andy. How are you? Let's talk about the Ilocano language. Ilocano, Iloco. Ilocano is an Austronesian language belonging to the Northern Philippine subgroup. It is the third most spoken native language in the Philippines, with millions of speakers primarily in the Ilocos region or Region 1, parts of Cagayan Valley, Central Luzon, and as far south as Mindanao, due to widespread migration. Ilocano has its own pre-colonial script called Kuritan, and has absorbed many Spanish loanwords over centuries of colonial influence. While Filipino and English are commonly used in education and media, Ilocano remains a strong marker of regional identity and is used in literature, songs, and everyday conversation. The Ilocanos are known for their industriousness, frugality, resilience, and deep sense of family and community. Historically, from the narrow coastal plains of Ilocos region, many Ilocanos migrated to other provinces like Tarlac and to parts of Mindanao, contributing to agriculture, commerce, and education. They are often characterized as hardworking, practical, and conservative, with strong values in saving and education. Despite being called kuripot or thrifty, this reflects their careful money management for their family's welfare. They are also deeply rooted in their Catholic faith and maintain a strong sense of pride in their cultural and linguistic identity. Ilocano culture blends artistic tradition with daily utility. Inable weaving features beautiful patterns like binakol and kinurkuray, while Burnay pottery from San Nicolas showcases reddish clay jars fired using ancient methods. Basket weaving and wood carving remain prominent crafts. Their cuisine is distinct and flavorful, with dishes like pinakbet, dinengdeng, igado, bagnet, and buro. Ilocano cultural pride is expressed through epic tales like Biag ni Lamang, folk dances, and vibrant festivals such as Panagyaman, Binatbatan, Damili, and Pamulinawan festivals. Iconic landmarks include Calle Crisologo, Paway Church, Bangi Wind Farm, and La Paz Sand Dunes. In the next part, let's listen to the beautiful sounds of their language. The Universal Declaration of Human Rights. Artikulo maysa. Amin a tao ket na ipasngay anawaya ken nagpapada. Iti dignidad ken karbengan. Naparaburan dagitoy iti rason, ken konsensya, ken rumbeng nga agtignay, iti maysa ken maysa, iti espiritu ti panagkakabsat. Numbers. Maysa, duwa, talo, upat, lima, innem, pito, walo, siyam, sangapulo. Greetings and phrases. Kablaaw, naimbag abigat, naimbag amalem, naimbag arabii, naimbag a panagturog, kumusta ka, nasaya at met, sika, nabayag amadi tayon nagkitan, anyanagan mo, siyak ni, nangangkan, taga nuka, taga ak, naragsak amakamamu ka, amo magsao iti Ilocano, madi, saan, agyamanak, awan ti anyaman, ay ayaten ka, maawatak, madi ko maawatan, saan ko maawatan, pasensya, maidawat, siguro. Vocabulary. Siyak, sika, lalaki, babae, dayta, si kami, si kayo, isuda, daytoy, adayta, ditoy, idyay, tatang, amang, inang, nanang, apong alalaki, apong ababae, manong, manang, anak, anak ababae, tattao, lalaki, babae, gayem, maestra, estudyante, mata, lapayag, agong, ngiwat, ngipin, ulo, buok, rupa, ima, saka, aso, pusa, baboy, baka, karnero, tupa, kabalyo, bao, manok, bilit, lames, sabong, ruot, kayo, bulong, prutas,
nilabbaga, asul, duyaw, berde, uraw, nangisit, nagan, aldaw, rabii, tawen, init, bulan, bituin, apoy, danum, angin, lubong, langit, taaw, baybay, bantay, kabakiran, kannigid, kannawan, sentro, ken, no, gaputa, nataengan, baro, ubing. Sample text. Agsusupyat ti angin ken ti init, tunggal maysa amang ipapilit nga iso ti kapigsaan. Idi nakita da ti maysa a biyahero nga iso. Umababante, anabalkot iti Amerikana na. Nagnunumuan da asya sino ti umuna. Tapno maikat ti biyahero ti Amerikana na. Maibilang kumakasti kapigsaan. Kalpasan na. Nagrugin nga agtaytayab ti angin iti amin a puwersana. Ngimno ad-adda a nagpuyot. Ad-adda met ti agdaldalyasat. Inirot na ti Amerikana na. Iti aglawlaw na ket iti kaumandyanan na. Simuko ti angin ang nangikat kenkwana. Kalpasan na. Nang rugin nga agsilnag ti init ket kalpasan ti agpabiit. Ti biyahero, anabara, inuksob na ti Amerikana na. Iso amasapol abigbigen dayta ti angin nga agpaamyanan. Ti init ti napigpigsa kadagiti duwa. The parable of the prodigal son. Sinarita pa ni Jesus daytoy. Adda idi tao nga addaan iti dua nga anak a lalaki. Kinuna ti inaudi iti amana. Ama, itedmon ti tawid ko. Biningay nga rod ti ama ti sanikwana kadagiti dua nga anak na. Kalpasan ti sumagmamanungal daw. Inlako ti inaudi ti bingay na. Ket inala na tinaglakwan na sa pimanaw. Napan iti adayo adaga. Ket sadyay, binusbus na amin a kwartana iti nabarayuboy a panagbiag. Idi nagastonan amin a kwartana. Dimteng tinakaro abisin iti dayta adaga. Ket pulos nga awan napatin kenkwana. Iti kasta, napan nagtrabaho iti maysa kadagiti umili sadyay, anang ibaon kenkwana iti away, tapno agtaraken kadagiti baboy. Kayat natimangan iti kankanen dagiti baboy, ngem awan ng ted kenkwana. Idi makapanunot metlaeng, kinunana, agsobsobran iti kanen dagiti amin amang mangged iti balay ni amak. Ket addaak ditoy amat matay iti bisin. Pumanawak kit di. Ket agsubliak ken ni amak. Ama, kunakto, nagbasolak iti Diyos. Kastamat ken ka. Jak maikarin amaawagan nga anak mo. Ibilang nakadi akas maysa kadagiti tangtangdanam. Pimanaw nga rod sadyay. Ket nagrubwat nga agsubli ken amana. Adayo pay lang iti balayda idi makita ni amana. Naasyan ti ama, ket timmaray asimmabat iti anak na. Inapungol na, sana inagkan. Ama, kinuna ti anak, nagbasolak iti Diyos, kastamet ken ka. Jak maikarin a maawagan nga anak mo. Ngem inayaban ti ama dagiti katulungan na. Darasan nyo, kinuna na. Alain nyo ti kasayaatan abado, ket ikawesyo ken kuana. Singsingan ken sapatusan nyo. Inkay alaen tinapalukmag abaka ket parchen nyo. Agrambak tayo. Tanatay daytoy nga anak ko. Ngem nagungar. Napukaw. Ngem nasapulan metlaeng. Ket nangrugin tiramrambak. Adda idi ti inauna nga anak ijay taltalon. Idi agawid. Ket makaasidag iti balay. Nangeg na ti tuktukar ken salsala. Inayaban na ti maysa kadagiti katulungan, ket sinaludsod na. Aniya ti mapaspasamak, nagsublin ti kabsat mo, insungbat ti katulungan, ket pinaparti ni tatang mo tinapalukmag abaka, tanapasangpet na, asi sa salunat, ken si kakaradkad. Kasta unay ti pungto ti inauna akabsat, ket di na kayat ti sumrek iti balay. Iti kasta, rimuar ti amana anangay ayo kenkwana asumrek. Kitaem,
kinuna ti inauna. Nabayagan akas laak lamay sa atagabo a nagserserbiken ka. Pulos ajak nagsukir kadagiti bilbilin mo. Anya tinted mo kanyak. Dinak man la inikkan iti uray may sala ko maakalding. Apakipagragragsak ko kadagiti gagayim ko. Ngam daytoy nga anak mo. Binusbus na amin asa ni Kwam kadagiti dakes a babae. Ket itata nagsublin. Imparcham iti napalukmeg a baka. Anak ko, insong bat ti ama. Kanayon nga daka dito'y dennak. Ket kukwam amin akukwak. Ngam masapol nga agrambak ken agragsak tayo. Tanatay ti kabsat mo. Ngam nagungar. Napukaw. Ngam nasapulan metlaeng.